Happy birthday Talia. Happy birthday nak. I love you. Ta panalanginan ka sa Ginoo pirmi nga magtubo ka nga na ikahadlok o padayon sa imong kabuotan. Ikaw dili na ka mangaway sa imong mama. God bless. I love you nak. Happy birthday. Happy birthday, Talia! Happy birthday, Leng! Hinaot ko, Leng, nga. Nandili na ka magbaldita, di nakamsa ko sa imong mama. Thank you, bye-bye. Happy birthday, Leng! Salamat sa Ginoo nga, tagaan kang mahayang panglawas. Hello langga! Happy birthday, Talia! Happy 3rd birthday! Enjoy your day and more kusi to come from Auntie! Happy birthday Talia. Birthday, Talia. Pila na edad? 3. Happy birthday, Talia Iba! Happy birthday, Talia. Birthday, Taleng. Happy birthday, Taleng! Happy birthday Taleng. Uskas ganong. Happy birthday, Taleng! Happy birthday Inday Talia. Happy birthday Inday Talia. Happy birthday, Talia! Happy birthday, Talia! Hinaot ko nga nagmalipayon kasi imong birthday karon ni simple ra kay akong hatag para nimo, and then magpasalamat kasi imong mga ayaan ug uyuan nga gitagaan kasi imong birthday. Ug bisag wala si papa nimo, nalipay siya nga birthday nimo karon ug wala tay laing pasalamatan kundi ang Ginoo ra gyud. Happy birthday anak. I love you.